Bueno amigos, ¿cómo entrar en el modo de té en esta lavadora ACET? Aquí hemos ya entrado en el modo de prueba. Ahí ven, esta es una lavadora ACET bastante antigua. Y aquí hemos entrado en el modo, no se ve bien el display. Ya hemos entrado en el modo de prueba. Vamos a salirnos del modo de prueba. Para entrar en el modo de prueba hay que apretar estos tres botones. Hay que apretar estos tres botones más el encendido. No van a ver porque no puedo, pero sí les voy a enseñar. Estos tres botones. A ver. ¿Sí ven? Ya ahí hemos entrado en el modo de prueba. Ahí hemos entrado en lo que es todos los relés están prendidos. Todos los relés están prendidos. Y ahí probamos, aquí probamos